Íbamos a la selva amazónica, en Perú y Brasil. Hacía mucho calor. Era en julio y agosto, pero no llovía. Fuimos de una excursión a Perú y Brasil. Pero fuimos a Perú primero y entonces a Brasil. Necesitamos una mochila, agua, comida, más ropa, medicamentos y otras cosas. Todo listo. Vámonos. ¡Hace sol! Estoy cansada. Sí, yo también. Necesito agua. Tengo un mapa. Podemos tomar un descanso, pero solo por 5 minutos. Sí. Sí. Aquí es agua. Gracias. Vámonos. De nada. El bosque es muy interesante. Sí, hay muchos animales diferentes. Ya go. Tengo miedo de las serpientes. No tengo miedo nada. El Amazonas es muy largo. Está en Venezuela, Bolivia, Perú y más países. ¡Vámonos! ¡Ay! Me torcí la muñeca. Tengo una abrazadera. Oh, Gracias. y tengo la medicina. Aquí. Oh, sí. Vámonos. Me duele la cabeza. ¿Puedo las aspirinas? Sí. Puedo tener a las aspirinas. Sí. Aquí. Gracias. De nada. ¿A dónde vamos ahora? ¿Listas? Sí. Sí. ¡Ay! ¡Me duele la pierna! Un momento. Oh, muchas gracias. De nada. Vale. Ay. Cuidado con tu pierna, Clara, porque una infección no es buena. Gracias, Emilia. Vámonos. Estamos aquí, el bote tiene los doctores. ¿Qué pasó? Ella contrajo una infección. Sí, mi pierna. Esto es grave. Por ahora tengo medicamentos, pero ve al hospital. Sí. Gracias. ¿Duele? Un poco. A mí también, mi cabeza. Oh, sí. La excursión era muy interesante. Blanca se torció la muñeca en Perú. Ella necesitaba la medicina y abrazadera. Entonces caminamos más. Clara tuvo una infección de la pierna.
El doctor les dio medicamentos y ayudó a las turistas. Viajamos por el bote al hospital para obtener más ayuda.